hoa here mā, nō nā poro e hau te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa ʻōpanihia te vāhi ʻauraʻa nō Tipaeruʻi, te tumu hōʻē fifi tei ʻitehia i niʻa i nā mātini e toru e tītiʻa ra i te pape. ʻAita te ʻōpuaraʻa a te hau fenua i niʻa i te mau tauiuiraʻa o te ʻāfata RNS i māʻitihia e te mau mero nō te pū matutu tiʻarau e matauʻi nō te fenua nei. E aha te tumu? E fāriʻi mai tātou iā Pierre Frébault, te tiʻa nō te hau fenua e tiʻaʻau nei te tuhaʻa nō te ʻohipa, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E faʻahiti atoʻa mai tātou i te mau rāveʻa nō te tauturu i te mau taʻata ʻo tei roʻohia i te maʻi māriri ʻai taʻata i niʻa i te māhāhā, tae noa atu i te ʻōpū fētiʻi pāhonoraʻa i roto i tā tātou veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō tāpati nei, e haere tātou i te ʻoire nō Papeʻete, inaha i te mahana toru ra te ʻōpaniraʻahia teie vāhi ʻauraʻa i Tipaeruʻi, faʻaotiraʻa teie nō roto mai i te ʻoire nō Papeʻete, te tumu hōʻē fifi ʻo tei ʻitehia i niʻa i te hōʻē o nā mātini e toru, faʻaʻohipahia nō te tītiʻaraʻa i te pape, terā rā e ʻiritihia faʻahouhia ai teie vāhi te 20 nō teie ʻāvaʻe nō tenuare. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau. Mai te matahiti 1971 ra te paturaʻahia teie vāhi ʻauraʻa vai nō Tipaeruʻi. Vāhi ʻo tei fāriʻi nei i te mau pupu ʻauraʻa vai atoʻa nō Tahiti, te mau fare haʻapiʻiraʻa tae noa atoʻa atu i te huiraʻatira. I teie mahana, i niʻa i nā toru atoʻa ra mātini, hōʻē teie e fifi ra. Mātini ʻo tei faʻataupupu i te tītiʻaraʻa o te pape, i te mahana tātaʻitahi, e hau te 600 taʻata, e i roto i te matahiti hōʻē, e piri te 60,000 rahiraʻa taʻata. Parau nō te pape, terā te tahi manaʻonaʻoraʻa rahi e vai nei i roto ia mātou, ʻia vai mā noa te pape, mai te peu ʻaita te mau mātini e haere faʻahou, tano hoʻi e tāpeʻa, hiʻo atu ai, e nāhea e tātaʻi, e tātara atu ai teie vāhi, ʻia nehenehe te taʻata haere mai ʻau i roto i te tahi pape, e nehenehe e ʻau roto, ʻeiaha paʻi e tātou e maʻi i muri mai. I te reo o te faʻatere nō te ʻāmuitahiraʻa ʻauraʻa vai nō Pōrīnetia, e riro teie ʻohipa i te faʻataupupu i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā ʻo tei tārenahia nō te matahiti 2027. Là, ça arrive de plus en plus fréquemment. Tē pinepine noa ra teie fifi nō niʻa i teie fare ʻauraʻa vai, e mea mahoro roa ʻōna e parau mau, taupupu roa te tereraʻa tūʻaro o vetahi mau pupu ʻauraʻa vai nō te fenua nei. Tā tātou mau tamariʻi, te mau piahi nō te tuatoru tae noa atoʻa atu i te huiraʻatira. Tē haʻapāpū nei te ʻoire nō Papeʻete, tē ʻimihia ra i te mau rāveʻa atoʻa ʻia ʻiritihia teie fifi. Tāpeʻa hoʻi ia mātou te tahi tau mahana, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa nāhea e tātaʻi i terā fifi. Fifi ʻore atoʻa te feruriraʻa nō te mea ʻāfaʻi mai ʻoe tā ʻoe mau tamariʻi i ʻō nei, hoʻi na atu i te fare mai te peu e maʻi taria, ʻaore rā, e tupu atu ai te tahi mau sekaseka, e te tahi atu, terā te mea tā mātou hinaʻaro ʻeiaha e tupu. I Pōrīnetia nei, teie te vāhi ʻauraʻa vai rahi roa aʻe ʻia faʻaauhia i niʻa i vetahi mau vāhi ʻauraʻa vai. Tei haʻapāpūhia mai e matara teie vāhi ʻauraʻa vai nō Tipaeruʻi i te 20 nō teie ʻāvaʻe tenuare. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, ʻaita te ʻōpuaraʻa nō niʻa i te tauiuiraʻa a te ʻāfata RNS i māʻitihia e te mau tiʻa nō te fare rau maire. E aha te tumu? Tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, iā Pierre Frébault, te tiʻa nō te hau fenua e tiʻaʻau ra i te ʻohipa. Pierre, ʻia ora na i teie matahiti ʻāpī. Māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, ʻia ora na i te matahiti ʻāpī, faʻatae atu i te tāpaʻo aroha atu i te ʻātira tē mātaʻitaʻi nei ia tātou. Pierre, tāʻu uiraʻa mātāmua, i te mahana maha ra ʻaita te mau mero o te fare rau maire i māʻiti i te mau tauiuiraʻa e ʻōpuahia ra i te hau fenua nō te ʻāfata RNS, tē māramarama ra ʻoe i teie faʻaotiraʻa? Parau mau roa te reira i te rururaʻa i tupu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaita te pae rahi o te mau mero i māʻiti i te ʻōpuaraʻa i ferurihia mai te hau fenua. ʻUa ʻimi atu ra vau i te rāveʻa e hitihia te vāhi i tāfifi ai i roto i tō rātou feruriraʻa. E ʻere te mea ʻōhie, ʻia tātara te parau tāfifiraʻa i tā rātou i pāpaʻi mai, nō te mea ʻaita atoʻa pāpū roa i te pāpaʻi. Tē faʻaroʻo ra tāua, tē faʻaroʻo ra te parau ē ʻaita i navaʻi maitaʻi te mau haʻamāramaramaraʻa i roto i teie ʻōpuaraʻa, te tumu ia te fare rau maire i pātoʻi ai. Terā iho ā? E, te tahi tumu tā rātou i hōroʻa mai, e au ē, ʻaita paʻi te mau nūmera i tae mai i roto i tō rātou rima. Pāhonoraʻa mea ʻōhie roa. ʻIa hiʻo mai tātou i te parau nūmera o teie faʻanahoraʻa, tei roto ia te pū ʻāfata te CPS tā tātou mātau maitaʻi, i roto i teie pū ʻohipa, tē vai ra te mau tiʻa faʻatere. 10 tiʻa. Nō roto mai te mau ʻāpōpō. I niʻa ānei te rave ʻohipa, i niʻa ānei te mau fatu ʻohipa. ʻIa au hiʻo i terā mahana, rātou pōroʻi i teie matutu tiʻarau tā rātou. Mea rite roa, nō te mea, nō roto mai ia rātou nūmera, tē vai ra te nūmera roto ia rātou. ʻAita paha rātou i taiʻo tā rātou iho mau nūmera. Mea pāpū te reira, tē vai ra te nūmera, pēneiaʻe, hōʻē tiʻa paha i te roaʻa te nūmera. E reira nā mātou te hape, tei roto tō rātou rima te mau nūmera. Tē parau nei rātou ē, ʻua parauparau, ʻua tupu, ʻaita te mau tauʻaraʻa parau i tupu i rotopū ia ʻoutou e ʻo rātou, e aha te pāhonoraʻa? E, mea ʻōhie roa, nō te mea teie faʻanahoraʻa, ferurihia mai i roto i te matahiti maʻiri aʻenei, e toru e maha ʻāvaʻe. ʻIa tae te hōʻē faito, ʻua tupu te fārereiraʻa. I roto i te mau ʻāpōpō, pāruru nei i te rave ʻohipa, i roto i te ʻāpōpō, te mau fatu ʻohipa, e piti ʻāpōpō, tā hoʻi ia MEDEF, e te tahi ia PME. Pierre, ʻua fārerei mātou, ʻua hōroʻahia, hōhorahia te mau faʻanahoraʻa, hōroʻa roa ia teie ʻōpuaraʻa ture, i roto roa tō rātou rima. E aha te ʻohipa i tupu mai? I roto i te 15 matahiti, ʻua pāhono mai, e piti ʻāpōpō, e piti. Tē pātoʻi nei rātou te tahi mau ʻīrava ture. ʻEiaha ia rātou i parau ē ʻaita tāua parauhia, ʻaita hōroʻahia noa. Teie nei, ʻia pāhono mai rātou. Hōʻē noa feruriraʻa, e aha, tā rātou pāhonoraʻa, terā hoʻi ia te ture. ʻUa rave iho nā te hau fenua i feruri mai, e tītiʻa mai i roto i te pāhonoraʻa, haere te ʻōpuaraʻa mau ia rātou. Pierre, tē ani ra te mau fatu taiete naʻinaʻi ʻia tuʻu atoʻahia mai te feiā rave ʻohipa, e ʻua hau i te 500 tauatini farāne i te ʻāvaʻe, e ʻeiaha noa ra i te feiā ʻohipa e 250 tauatini tā rātou moni ʻāvaʻe, e aha ia tā ʻoe pāhonoraʻa ia rātou? I roto i te ʻōpuaraʻa ture, e haʻapāpū mai te ʻoe i te faʻanahoraʻa ʻāpī tā tātou e faʻanaho mai, nō te mea, i teie nei taime, i teie nei taime, i roto tā tātou ʻōpereraʻa o terā e toru ʻāfata, terā hoʻi ʻāfata a te mau rave ʻohipa, te ʻāfata a mau fatu ʻohipa nāna iho, parauhia paʻi RNS, manaʻo, tōna taʻo pāpū roa, e rave ʻohipa tiʻamā, ʻaita paʻi tō rātou fatu ʻohipa. E haere mai hoʻi te ʻāfata e te autaeaʻeraʻa, RSPF. Tē tītiʻaraʻahia te taʻata, te ʻōpereraʻa te taʻata, nā te faito moni. Mai te peu tā ʻoe tino moni, tei raro mai ʻoe i te 87,000 i te ʻāvaʻe, haere ʻoe i roto i te ʻāfata autaeaʻeraʻa. Noa atu e ʻimiraʻa tā ʻoe, i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, mai te peu e ʻimiraʻa tā ʻoe, ʻimiraʻa faufaʻa, ʻohipa tā ʻoe, haere mai i roto i te ʻāfata o te mau rave ʻohipa tiʻamā. Teie rā, tē vai hoʻi peʻapeʻa. E aha paʻi ia rātou haere mai, ʻaita mātou e faʻaʻohipa ia rātou. Te moni tītauhia i roto i te ʻāfata. Nā te hau fenua e amo te haʻamāuʻaraʻa. ʻUa ferurihia te mau feiā e tuʻu mai i roto i te ʻāfata. ʻIa haere nō te faʻaʻohipa ia rātou, nā te hau fenua e amo te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻia tuʻu mai ia rātou i roto i te ʻāfata ʻāpī. Terā ia, te parau ra ʻoe 50,000. Tini ā ia mātou. E au, tātara mai nā, tātara mai nā, e aha ia tōna auraʻa? E aha ia tōna auraʻa, te haʻapāpū ra mātou ē, te mau feiā tei raro mai i terā faito. Mai te peu, tāhuri mai rātou i ʻō, nā te hau fenua e amo te haʻamāuʻaraʻa, te mātou i tītau ia rātou i ʻōfau noa atu hōʻē tōtā. Nō te mea teie mahana, mai te peu tei roto rātou i te ʻāfata e autaeaʻeraʻa, tē toʻohoʻa rātou i ʻōfau ra. ʻAita e fifi ra. Te faʻaroʻo ra ʻoe te mau fatu ʻohipa. Tē huri ra rātou i te ʻapi i ʻō, nō te pāruru ia rātou, nō te mea tei niʻa roa tā rātou. E tā rātou hinaʻaro ra, ʻia haere mai, e ʻohi, e ʻoti teie moni ʻāpī tā rātou. Terā te fifi ra. Pierre, tē nā ʻō ra te ʻāupupu STPFAO, ʻaita rātou e ʻite ra i roto i teie ʻōpuaraʻa, i te mau rāveʻa nō te mono i teie TVA tōtiare ʻo tei faʻaʻorehia. E aha te tahi pāhonoraʻa ia rātou? E riro atu i terā te faʻanahoraʻa. Te parau o te TVA tōtiare. TVA tōtiare 1%, ʻua oti tōna parau. ʻAita mātou i ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaʻī i te ʻāfata. Nō te mea teie paʻi, 1%, teie tute tahito ra. ʻAita ʻōna haere i roto i te ʻāfata. Mea haere mai ʻōna tauturu teie ʻāfata a te rave ʻohipa. Tē parau ra tātou i teie ʻāfata a te mau rave ʻohipa tiʻamā, mea taʻa ʻē, mea taʻa ʻē rāua. Terā te faʻanahoraʻa. E ʻere i roto i teie faʻanahoraʻa, e ʻimiraʻa moni, nō te mea ʻua faʻaʻore i teie 1%, e ʻere roa atu. Te haʻapāpū ki te ʻāraʻa o te taʻata. Mai te peu, ʻua rave, tē vai ra tā ʻoe ʻōpuaraʻa ʻimiraʻa faufaʻa, e tuʻu mai ia ʻoe i roto i teie ʻāfata. Tā tātou e mātou parauhia e RNS, ʻaore e ʻāfata a te mau rave ʻohipa tiʻamā. Nō te aha? Haʻamanaʻo i terā mau tau i maʻiri aʻe nei, tupuraʻahia teie maʻi Covid. Teie mau feiā, ʻaita rātou i tauturuhia, Nō te mea, ʻaita i ʻitehia tō rātou parau. Tē haʻamanaʻo ra tātou, ʻua peʻapeʻa te mau rave ʻohipa, te mau taʻata i roto i te parau i te faʻaʻapu, nō te mea, ʻaita paʻi rātou i ʻitehia. E tē ʻimi ra rātou i te faufaʻa, tē ʻohipa ra rātou i te ʻimiraʻa faufaʻa. Terā te fifi, ʻia ō mai roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, tē vai atoʻa ia mau tauturu pāpū, ʻua taʻa ia ia tātou, ʻo vai tā tātou e tauturu ra, nō te mea, tei roto hoʻi ʻoe, te faʻahoturaʻa o teie fenua, terā atoʻa te tahi fāʻi tāpapahia ra. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia Pierre, nō te pāhonoraʻa mai nei i tā mātou nei tītauraʻa, e i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou nei veʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au ia tāua, ia tātou, te tiʻa teie o te fenua, e tiʻaʻau nei i te parau o te ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, e vaiiho noa tātou i te oraraʻa tōtiare nō te faʻahiti mai i te parau nō te ea, i te fenua nei, tē ʻūʻana noa atu ra te parau nō te maʻi māririʻa i te taʻata i niʻa i te māhaha, inaha ia au te mau nūmera, 122 rahiraʻa taʻata tei roʻohia i teie maʻi i ō tātou nei, i te reo o te mau taote, te ʻavaʻava te tumu nō teie maʻi, i teie mahana tē vai ra te mau rāveʻa nō te tauturu ia rātou, tae noa atu i tō rātou mau ʻutuāfare. Te mau pūʻohuraʻa rarahu māhaʻa e Esther Cuneo. I au i te mau nūmera nō te matahiti 2019 ra, 122 rahiraʻa taʻata i te fenua nei e ʻua maʻihia tō rātou māhaha, te uiraʻa, nāhea i te tauturu ia rātou e te ʻutuāfare fētiʻi i te fāriʻiraʻa i teie parau ʻāpī. On s'est rendu compte qu'effectivement, entre nous et les patients, ʻUa ʻitehia e mātou te rahiraʻa o te taime ʻaita te feiā maʻi e māramarama maitaʻi ra i te ʻohipa e tupu ra i niʻa ia rātou. Tāpiri mai ai te fifi o te reo, te parau atoʻa nō te rapaʻauraʻa, te papaʻā, e te rāʻau Tahiti, nō reira mātou i pia roa ai i teie puta. Exactement. Et là, on rentre, alors là, le parcours du patient, les prises de sang. Puta teie tei hurihia i roto i nā reo e piti, te reo farāni e te reo Tahiti, mea faufaʻa roa, inaha e puta teie nō te māramarama maitaʻi raʻa i te haʻamataraʻa o te maʻi, tae atu i te taime rapaʻauraʻa. Le patient polynésien, lui, voit pas ça du tout. ʻIa ʻite anaʻe te taʻata te hōhoʻa o te vaʻa, e ʻite ʻoia te parau nō te tautururaʻa te tahi i te tahi. Te auraʻa e rave ʻāmui i te ʻohipa, te taʻata maʻi te pēperu ia o tōna iho vaʻa, tei iāna te parau hopeʻa. Te mea tāna e tāpeʻa mai, e poroʻi ia nō te faʻaitoitoraʻa. ʻUa hinaʻaro atoʻa te fare maʻi nō Taʻaone e faʻaʻāpī tā rātou faʻanahoraʻa, inaha mai te matahiti 2017 ra, ʻua tae roa mai te hōʻē taote maʻi māhaha i ō tātou nei, nō te haʻamaitaʻi e tauturu i te oraraʻa o te feiā maʻi. I roto i nā tiʻaraʻa e piti o tāʻu e amo nei, ʻaita te feiā maʻi e haere faʻahou vāhi ʻē nō te rapaʻau i te maʻi māhaha. Taʻa ʻē noa atu ai te maʻi māriri, e nehenehe tāʻu e arataʻi e ʻāpeʻe maitaʻi ia rātou. E te mea peʻapeʻa te maʻi māriri i niʻa i te māhaha, te tumu mātāmua o te maʻi māriri, e pohe ai te taʻata i te fenua. I au i tō rātou tere i te fenua Niu Terani, ʻua ʻitehia te tahi mau rāveʻa ʻāpī nō te ārai, terā rā e mea pāpū e te rapaʻauraʻa i te fenua nei, nō teie matahiti i muri nei, tē feruri ra teie mau taote tāpiri e te faʻatereraʻa nō te ea, nō te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, nō te tīnei roa i teie maʻi. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻa toru ʻāvaʻe i teie nei tō Carl Cheng Tan māʻitiraʻahia e tāne nehenehe roa aʻe nō Tahiti nei. I teie mahana, tē faʻaineine ra ʻoia nō te māʻitiraʻa tāne hāviti roa aʻe nō Farāni 2025, e tere atu ʻoia mahana piti i muri nei i te fenua Farāni, nō te amo i te roʻo Pōrīnetia, tataʻuraʻa tārenahia i te 25 nō teie ʻāvaʻe. Teie mai rā te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Laure Philibert. I te ʻāvaʻe ʻātopa ra nō te matahiti i maʻiri aʻe nei tō teie tamaiti a Carl Cheng Tan haruraʻa i te tiʻaraʻa tāne aʻiaʻi roa aʻe nō Pōrīnetia nei. E taureʻareʻa ʻāpī roa teie ʻo tei paʻari i te fenua Moʻorea, e i teie mahana tē faʻaineine nei ʻoia iāna nō teie māʻitiraʻa tāne hāviti roa aʻe nō Farāni. Je me prépare, oui, physiquement déjà. Je fais à peu près. Tē faʻaineine nei au nā mua roa i tōʻu nei feruriraʻa. Tē rave atoʻa ra vau e maha aʻe hora nō te faʻaʻetaʻeta maitaʻi i te tino, tē faʻaineine atoʻa ra vau iāʻu nō teie hiʻopoʻaraʻa uiuiraʻa manaʻo mai roto mai i te tōmite hiʻopoʻa. ʻIa vai ineine noa ʻia tae anaʻe taua māʻitiraʻa. Jour où on va arriver avec les autres candidats. E nō teie matahiti, nāna e tiʻa atu nō Pōrīnetia nei. I teie rā hepetoma, tē faʻanaho nei ʻoia i tāna mau ʻahu, faʻatano maitaʻi i te pereue, ʻia tūʻati maitaʻi i te mau ʻū. ʻIa hiʻohia atu, ʻua ineine hope roa teie tamaiti nō teie māʻitiraʻa. J'y vais pour la gagner, pour Teie tere tōʻu i Farāni nō te haere ʻia e tiʻi i teie pera paio. I tōʻu manaʻo, e taʻata vau nō te haʻehaʻa e te marū. Pēnei aʻe, maoti teie huru tōʻu, e fāriu mai te tōmite hiʻopoʻa. E mai tāʻu i haʻapāpū, e tuʻu vau i te hopeʻa. Qui peuvent m'apporter peut-être la chance de gagner cette élection. E māʻitiraʻa teie e tupu i te 25 nō teie ʻāvaʻe nō Tenuare i te fenua Farāni. E reva atu ʻo Karl i teie mahana piti i muri nei, ʻaita atu tāna e fā, ʻo te haruraʻa ia i te pera paio, e nō te feiā atoʻa e hinaʻaro nei e turu i teie ʻaito tō tātou, e nehenehe tā ʻoutou e māʻiti iāna, maoti te rāveʻa o te natirara, tāna nūmera te 30. Terā tā tātou ia e faʻaitoito maitaʻi nei. Hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, ʻua faʻaruru maitaʻi te mau motu nō Totaiete mā, e Tuamotu e Maʻareva mā nā reira i te pae ʻapatoʻerau nō Tuhaʻa Pae mā i te ua i te mataʻi pūai, i te roaraʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, ʻua maraʻa te mau vāveʻa i vāhi tahi. E fakarava i te mau pae hitiʻa o te raʻi a Tahiti, ʻua heʻe te fenua i te tahi mau tuhaʻa, tei raro aʻe noa ra ʻo Raromataʻi i te faʻaararaʻa ʻū puatau nō te ua e te taʻatoʻaraʻa o Tuamotu, tei raro aʻe ia i te faʻaararaʻa ʻū reʻareʻa. Nō reira, e tītauhia ʻia vai ara noa i te roaraʻa nō teie pō. Terā homa, nā teie atoʻa ia tumu parau e faʻahope i teie nei veʻa nō teie pō tāpati nei, māuruuru ā i te ʻāpeʻeraʻa mai iā Tahiti Nui Télévision, ananahi pō i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma, hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu e rauti mai i tā tātou veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ra, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.